Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattor Killa. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aziya ekkán bicí bura hóbor. Bicí bura hóbor, ziyán ekkán añárar janab Mohibullah sáb entekal óiye, enkor mogor maijjé taijjé dekír, haitté maijjé louwe touwe dahá zar. Kissú kissú hóbore hoódde urainna eriya. Muk muk hóbor duijja gorí faa zaibo. Endilla ar. Duniyait nái, entekal ói giyói. Allaye híbare jazaye khair douk. Allaye híbare cóhidor doroja douk. Allaye híbare híbar niyot mozin aró behétor douk. Allar mazé koumollái 1 gónta, 1 din, 2 din, 5 din sinta goijjé, báippe, duñijjé. Jazakallah khair, Allaye bicí gorí douk híbare. Amin. Mogor bicí perecanir hotá, añárattú nizottú gom no laile mari fela foré de yián. Íba hon manúic, zibá guñça koumolla bóliyore koum thíyaiyé di feçáil di. Hoçé? Koumolla bóliyore koum thíyaiyé di feçáil di. Koum thíyai ke eçé kissú maincé eriya. Kissú maincé guñça koum thíyalla di feçáil di. Zibá Trump loiyore dol óiye de, Mohibullah sáb. Trump komiti, Trump loiyore face to face dol óiye de héndilla uggúa manúic. Tóile híbar ekkán, íba uggúa bicí dami manúic. Kiyamot fori táikke dami age no táile yó, Trump loi dol ónor baade aró bicí dami ói giyói. Baki raha héstan de eçé héçe zagói foré de tolla. Keéngorí giyé buli hoiyóre, Trump loi dol óibolla buli hoiyóre, Trump sorkar, Trump loi dol óibolla. Amerikar president loi. Bangladecór mazé Bangalor proja decóitta ókkole bout uzor dil de asé. Keéngorí geli beng hoiyóre. Lekin Bangladecór foreign minister e ítara decóittare juab diye cánda ói giyé. Lekin añár decóittare juab diyóre forai no fare. Finish gorí felai. Ze goijjé, ze ene goijjé, íbare buzáiyore zodi tuáñr mon mozin no ódde óile uzu goró no accíl, mari felon no accíl. Moot Allaye gorí fare de. Zedún moot goríbo, foran Allaye no nigile honó cók cóba nái, foran yián hoçé zaibo? Duniyar kulú bútore táile íbar gaar bútore táa foribó. Duniyar kulú bútore zodi foran asé en hoilé íbar gaar bútore táa foribó. Afon óile Allaye loi giyé en hoódde óile eçé attí óni nái honó mikká. Uwaiza guli. Háça. Íinor fiçottí gelle bosór, goto bosór, añí bicí hotábattara janab Mohibullah sábolla tullílam de asé. Íba manúic bicí sóiyi. Íba engorí bicí oinno oinno ziíne dúka gorér, dúka gorér, dúka ór, dúka banar, dúkar Beca beci hotábattara ókkol tullílam de héndilla asé, lekin koume kessú maincé, bekkúne no, kessú maincé íbar uldha zaite zaite mor uldha uddá zagói. Ebbere cót cót hoijja bazaibálla bóliyore, mor loiyore, uddá híbar lóde bazar de bazar, kemor mazé besaráre tíaito noder de noder. Totally tíaito noder kemor mazé. Ki hoitó saádde? 400, 500 hóde 1000, 2000 ekkán habosor mazé háiyo tuñí. Ekkán habosot 1000, 2000, 5000, 2000, 500, 400 hóde Bormar loi zaiyum buli hoi habos ekkán di diyóre háiyo. En hoilde. Bormar loi zaiyum buli hoi habos ekkán di diyóre hóde háiyo en hoilde. Lekin yíanor sáfair mazé mui beci hotá hoilum. Íba manúic éilla no, habos ín sáfaibar lóti manúic giya lage. Aró ki hoilde, hóde Intonsu Saram banaibó buli hoi, añára Bormar mazé hotábattara hoiyí, hóde eçe Intonsu Sarangor mazé tuáñr lis haçi nodibó, raáibo, raáibo, Intonsu Sarangor tuáñlla honó gorbor nái, tuñí Bormar zailé mottor eçe góli goi faribá, tuáñre fuain uçér din añára tulí diyum. Keén hoódde fuain ziín eçé biyór híin eçé añára Bormát tulí diyum. Eén hoói hoói habos híin di diyóre hóde 400, 500, 1000 eén hoói hoóiyoré. Guñça keémottí riport loóildi. Hóde, jenusa sabab beken, jenusa sabab beken, sabab beken, sabab beken gorí gorí ore guzore de manúic de beci asé. Kemor mazé. Ken hoó? Sabe ken, sabe dila hobe ken to? Ti saigan kem, jenusa sabab kem, sabab kem, jenusa sabab kem ti, hóde, mo bile sabe, beci, habor di diyore, chahe, tuar to hono hoye. Beci hoilde asé endilla. Beci, beci. Ar intu hotá in tuli dile, ere kemottú tuli de hotá in, lipotar ókkol beci doñr doñr lipotar óiye to, ítara in tuli der, beci thiañ háiye en hoi, hóde íba ye riport no der hóde, híbattu hóde Muhibbullattú hóde himmot dóille, koumor muúntu aito hosé na, koumor muúntu aiyóre yíanoré sáf gorí dito hosé na, aññí thiañ no hái en hoito hosé na. Eilla hoi hoiyóre. Intu tuli de, lipotar ókkole, tóile eçe guruf hodún asé inor. Ikká tikká baáror decór mazé hodún guruf asé. Guruf híine abba sale hotá híin. Beci thiañ háiye de uá. Hoto, hoto kuthi thiañ háiye, hodún háiye. Manúic uggúattú zai fusár goillé, tui ho thiañ diyós, hóde mui habor loiyum de, ettú yó no dom. Ar zonottú zaiyóre fusár goillé, tui ho thiañ diyós, hóde aññí habor loi de 20 thiañ di. Ar zonottú fusár goillé, ho thiañ diyós, habor loiyum de, fua tuli dibolla, hóde aññí 300 thiañ di. Ar zone hóde aññí 500 thiañ di. Ebbo no de de yó táile, 20 thiañ diyó de yó táile, 300 thiañ diyó de yó táile, tuáñra habor siyan di baiccót, loi baiccót, sábai baiccót, duwa manúic za fore, a fore. Manúic to hodún añçer, gorib manúic. Zará habor sin pintárottú ene no nele, tuáñttú gom laiggé de, tuñí loiyó de, 2 ar 10 thiañ diyóre. Habor só kina foijjé, holomó kina foijjé, hotá yó hoó foijjé de, iíno gorá foijjé. Tuáñr gín tuñí demake bola zuri thiañ no dile, thiañ hámaká diya foribó, habor só luwa foribó, en no hoó. Lekin bonnai Muhibbulla sáfor beci gorí felaiyé maincé. Hé óite besara góttu neeli no fare loradde. Hon tará, zará lipotar ókkol asé, ítara ari intarviu doroza doroza gúredde, lor no fadde. ARSPH or ofisor dorozat mazé hóde, ehón zaiyóre aiyér diya, ehón zaiyóre dol ói, hóde añár muúntu dola no ódde, telefonor mazé no ódde. Aró bonnai ki hóde, baicén sorom manúic di beçadde. Betor dóilla gorí faijjé ere uggúa koumor neta hísabe ijjot hóde cis yían goijjé de hom. Lekin mui beci híba manúic endilla no. Íba manúic endilla no. Ere bútore waja asé, tuáñra dhub mari só, bútore aró bout asé hotá. Tuáñra só. Bout ki WhatsApp ot uice ikká tikká. Tui zanos né? Hén no goris. Malaysiattú óite cúru goríyore, eçé Bangalot agagurattú domki. Sótol hók óla aró beci. Zará sótol hók asé, tará aró beci uá. Tui zanos né? Aró beci hoódde tui zanos né? Te thiañ háiye koumottí. Lak kuthi thiañ óre besiyóre, guñça koum thiañre besiyóre hái felaiyé dé. Dóngco gorí felaiyé dé. Yuruf, Amerika, Urubba, Bormat. Eé? Emarat, e United Emaratot inot mazé guñça koumore, koumor guñça molofat fail besiyóre hái felaiyé dé. Híinore kessú gorí no failla. Loraite loraite habos fuain tuli diyum buli hoiyóre, kiyé 10 thiañ diyé, kiyé 5 thiañ diyé, ham yíanolla. Loraite loraite, loraite loraite, bosór 2 bosór baade, etodin baade kamiyab óila. Etodin baade kamiyab óila. Guñça guñça molof molof, fail fail besiyóre zará hái felaiyé, házaro maincé riport dedde no na? Folana zagat folana iye endilla ham yían engori besi guñça háiye diya. Óine? Hoódde no né? Hítarare kessú gorí no failla. Akér foijjonto ekkán ekkán ziyán insaram bicce, fuain tuli dim buli hoiyóre kiyé 10 thiañ diyé, namman lekí loi giyé, kiyé 1 thiañó no de. Besara híin loi góttu neeli no faitté, no faitté, no faitté, no faitté, no faitté, no faitté. Tallá ekkána ekkána te gom manúic, héçe bútore oinno honó gorbót asé, ekkíni goríyore kéyal goró, soó. Héçe bútore aró muckilat asé, en hoi hokkán bidiyó tuillí de, añáre first warning, second warning, third warning añáre dilo de. Akér foijjonto taró basito no dila hoiyáte. Zará goijjó, Allaye tuáñraró no cúribo. Zibá bógoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Íbar maa bafore, bái beradar, bou fuaindore Allar mazé soboror maadda douk. Bas. Yián hoiyum, Allaye íbare hár sual juwabore asan gorí douk, basi asé de óile hayat daraz gorouk. Amin. Bas bekkúne dua goró. Asól me manúic beci gom accíl, koumolla beci, koume beci piyaró goijjíl. Hátá hosúr hoódin insánottú táke. Hátá hosúr insánottú táke. Tar mani ham iín gorór noó. Somzó, aste, e macót noóile sámar macót, yar macót noóile yar foror macót. Ze goríba goró ham yián, kúb golot goijjó. Añára de nohoóir hone goijjé, hone goijjé, hone goijjé, hoóito nofarí. Lekin moddima dekídde honnán, 50 thiañ, 20 thiañr dóre, 100 thiañr dóre ziyán habos loiyé, habos híyanor 50 thiañ, 20 thiañ loiyé hoi hoi ba kemottí neeli nofaredde, bosór der bosór neeli nofaredde ya, mamala yián ekkán dahá za dekíra. Yar bade tohón ar mamala nodekír. Tará lorailde dekídde. Apke zodi tará óile óit fare, oinno kiyé óile óit fare. Mogor oinno kiyé loraiyé de yiánor sobut nái. Itará thiañ háiyes hoi hoiyóre duniyar telebicone telebicone UN ot diyum. Tora añára UN ot dorhás mariyum. Ó, de asé, MSF ot dorhás mariyum, folanat mariyum, dosana mariyum, Bangladecor government ot dorhás mariyum, tui thiañ háiyes koumottú en hoi hísab loi loi. En hoi hoi lorailde itarare dekídde. Tarar interview to aijjó net ottú forai no zagói, net or mazé bekkún bora no ni. Tará ziín loraiyé, ziíne ze faáte, híin aijjó net or mazé bora. En hoilé cis híyanore hone goijjé fán lage. Baki onora tuaiyóre bair goró. Jazakallah khair. Perecani beci lager. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.